صباح الخير. بعدنا مستمرين في هذه التغطية المباشرة من العاصمة الأمريكية واشنطن لمواكبة الانتخابات الأمريكية. طبعا هذه التغطية تأتيكم برعاية هير يو جو. مثل عم تشوفوا QR كود حيمر على الشاشة إذا بدكم تعرفوا أكثر تفاصيل عن ماي بيرسونال أكاونتس والتغطية المستمرة في هذه الانتخابات وآخر الأخبار. طبعا الجميع يتساءل ماذا حصل في الانتخابات الأمريكية. سنحاول أن نعمل راب أب ملخص صغير لنحطكم أكثر بالأجواء بتفاصيل هذه الانتخابات. خلينا أول شيء نحكي عن اليوم الانتخابي الطويل يلي كان 3 الماضي، وكل الأمريكيين انتخبوا في هذا اليوم. طبعا كان في تصويت هائل، أكثر من 100 مليون انتخبوا في التصويت المبكر بسبب جائحة كورونا، وسمحوا أيضا التصويت بالبريد. هذا العامل الجديد كان بس يحق لربما العاملين في مؤسسات العسكرية ويعني حالات خاصة فقط أنه تصوت بالبريد، وإنما في هذه الانتخابات انتقل التصويت بالبريد لكل الأمريكيين يلي بدهم يتجنبوا الذهاب إلى صناديق الاقتراع كرمال ما يختلطوا بالعالم والحد من انتشار وباء كورونا. إذن 3 الماضي ذهب الأمريكيون ب50 ولاية تقريبا وانتخبوا لمرشحهم المفضل، إن كان من الحزب الديمقراطي نائب الرئيس السابق جو بايدن، أو من الحزب الجمهوري الرئيس اللي منتهي ولايته دونالد ترامب. وطبعا كانت انتخابات محتدمة. فاتوا على الانتخابات كمتقدم باستطلاعات الرأي بايدن ب9 نقط، ويعتبر هذا الفارق كبير جدا، ولكن كما شفنا أنه استطلاعات الرأي ما صدقت بشكل دقيق وواضح، وشفنا فعلا بأنها كانت معركة محتدمة ومتقاربة جدا جدا. خلينا نشوف شو صار بأول ليلة. رح ننتقل إلى الخريطة. يعني بأول ليلة كان ترامب متقدم بعدة ولايات. الكل اعتبر أنه ترامب عاد وفاجأ الجميع كما فعل في الانتخابات الماضية أمام منافسته هيلاري كلينتون. بينما يعني كان تقريبا عملنا نحن وقت الحسابات كان وقتها اخر تقريبا تقديريا، وقلنا نحن انه اتس سبجكت تو تشينج، لانه ما انتهى الموضوع، لانه الكل قال انتظروا حتى فرز كل الاصوات. ولكن ترامب طبعا تسرع وريح جمهوره وظهر من البيت الابيض والقى خطاب وقال انا مرتاح من كل الولايات ونتيجتي متقدمه. كذلك فعل بايدن وقال مكانتنا الانتخابيه بتاكد انه نحن بوضع جيد. ناموا الأمريكيين والعالم أجمع واستيقظوا على خبر جديد. بدأت فرز الأصوات بالبريد السريع، وبدأت النتيجة تتغير تدريجيا ودراماتيكيا أيضا، لأنه بدأ بايدن يتقدم بشكل واضح وقلب المعادلة بالأصوات والنقاط، وطبعا أصوات الناخبين الكبار في مجمع الانتخابي. إذا بنشوف هلا الخريطة بنشوف أنه بايدن متقدم ب 253 من أصوات الناخبين الكبار أمام 216، وأمامنا بعد 69 من أصوات مجمع الانتخابي بتقرر إذا حتروح صوب بايدن اللون الأزرق أو إلى ميلة ترامب اللون الأحمر. هون شو لازم ننتبه؟ كيف ممكن بايدن يحسم هذه النتيجة في الساعات المقبلة؟ ربما بنشوف صورة أوضح. يعني وصولنا إلى نشر المسائية لازم يكون في هنالك تطورات جديدة. اليوم بايدن عم بينافس ترامب في هذه الولاية جورجيا، الفارق لا يتخطى 0.8% لمصلحة ترامب، وبدأت فرز الأصوات للبريد، بمعنى حوالي 94% فرزت الأصوات، بعد في 6%. هيدي 6% ممكن أن تقلب المعادلة مرة جديدة لمصلحة بايدن، بيكون كسف كل حظوظ ترامب. كذلك الأمر بنورث كارولاينا، على الرغم أنه ترامب متقدم من أكثر بنقطة بالمية، ولكن بعد فرز الأصوات وهي أصوات بريدية بعدنا مستمر بالموضوع. بنسلفانيا عم بيتقلص الفرق دقيقة بعد دقيقة، وترامب أيضا مهدد أن يخسر هذه الولاية، وبده أيضا معجزة أنه يحافظ هذه الولاية، لأنه
بحاجة إلى ترامب كرمال أنه تبقى حظوظه أوفر في هذا السباق. أريزونا بعد فيه كمان منافسة شديدة جدا جدا، قدر ترامب أن يقلص الفارق في الساعات الأخيرة، وربما يفاجئ ترامب الجميع ويستعيد هذه الولاية اللي تاريخيا هي ولاية جمهورية. وهذه كانت المفاجأة الكبرى هنا في هذا السباق بعدما انتزع بايدن في الساعات الأولى بفوز الأصوات ولاية أريزونا. الجميع يترقب نيفادا. حاليا نيفادا كمان بايدن يتقدم على ترامب، ولكن بعض المؤشرات تقول أنه ترامب ممكن أنه يقلب هذه النتيجة لمصلحته. ترامب بحاجة أنه يربح نيفادا ويحافظ على جورجيا نورث كارولاينا ويحافظ على تقدمه ببنسلفانيا لا يقدر يربح هذا السباق، بينما مهمة بايدن أسهل بكتير. بايدن قدر أنه يستعيد الجدار الأزرق هنا بولايات مينيسوتا ويسكونسن ميشيغان، وعليه أيضا أنه يربح إحدى الولايات هنا ويحافظ على نتيجته في أريزونا، بيكون بايدن ربح السباق. في الظاهر مهمة بايدن أسهل بكثير من ترامب، ولكن ما في شيء خلص بعد. بايدن ما أعلن فوزه حتى هذه الساعة، وكذلك ترامب، بمعنى أن المعركة محتدمة جدا. لم تشهد أي انتخابات سابقة في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية مثل هذه الانتخابات. وبدأ ترامب أيضا بتقديم دعوات قضائية في عدة ولايات وأبرزها بنسلفانيا. ربما مكاناته الانتخابية بتقول له أنه نتيجتك متأخرة هونيك، فعمول ردة فعل بأسرع وقت بالهجوم قبل ما يصير بمحطة الدفاع. إذن كما دائما عندنا عدة خبراء من حول أنحاء الولايات المتحدة الأمريكية لنعلق أكثر على هذا الموضوع. إرنستو لوبيز is gonna join us. هتحول إلى اللغة الإنجليزية لنتحاور مع إرنستو لوبيز يلي هو كبار المسؤولين في حملة ترامب الانتخابية ومن جورجيا، يلي يخبرنا شو صار فعلا في هذه الولاية اللي تاريخيا هي ولاية تميل إلى الحزب الجمهوري وعندها يعني ground. Ernesto, so everybody is asking and wondering what is really happening with Donald Trump in this election, especially he's losing ground in major states like Georgia. Well, you know, we've had a change of our population has grown somewhat over the last couple of years. A lot of people moving in from the north in all directions. Atlanta's hot zone for business, and so we've had a lot of influx of people. Yes, if you can please raise your voice, since we're having a bit of technical issues. Moving forward, Ernesto, so everybody is also wondering, is it a reaction from the American people? They were not happy with Trump in the past 4 years. They fed up with him, or we have different explanation for that? Well, my explanation is that the United States is truly divided. We have, you know, as you can tell by the voter turnout, there's been a lot of division in our country. But I believe the people believe that Trump has done a good job, but we're in the middle of a pandemic. There's a cast of fear, there's doubt. The election process is taking exponential amount of time to close the gap and find out who our winner is. Yeah, but we heard a lot about the red wave is coming at the last minute and change the results. Well, we've seen people coming to the ballots, and numerous people tried to come in last hours to give the support for Donald Trump, but was not enough to change the results so far, right? Well, there's a lot of irregularities on the mail-in ballots. You know, the processing. You know, a lot of places have stalled out. They can't give you a result. They're still counting votes, so you know it has not closed out. There is a red wave. Do you think Donald Trump will keep Georgia, because he needs to lead Georgia if he wants to win this presidency, and it seems his chances are getting harder and harder? Well,
I believe given in some time and they properly review the ballots and they take the law into account the votes, he should win. Ernesto, stay with us during this hour. We're going to come back to you and we're going to expand this conversation. We go نذهب الآن يعني عم نوفق بين العربي والإنجليزي حاليا. نذهب الآن إلى ميشو عاسي من ولاية ميشيغان. يعني صباح الخير. يعني بس بدي نعرف شو صار بميشيغان تحديدا. الصوت اللبناني أعطى 75% تقريبا لبايدن مقابل 25% لترامب. لماذا الجالية اللبنانية هناك فضلت هذه المرة المرشح الديمقراطي عن المرشح الجمهوري؟ يا ألين، يعني باختصار بايدن ترامب من لما اجى على البيت الابيض اول شيء لم يعطي فرصه للعرب بشكل عام او اللبنانيين انهم يكونوا جزء من الادمنستريشن. ذاتس نمبر 1. نمبر 2 ما حاول حتى انه يمد جسور مع الجاليه العربيه بشكل عام واللبنانيه، لا بل مثلا ذكر الكلدان ولكن لم يتوجه للعرب او للبنانيين. فور اكزامبل باختصار عم تسمعني؟ ايه عم اسمعك تفضلي. انت على الهواء. يعني نحن عم نسمعك وعم ناخذ رايك. تفضلي. اوكي. سو بايدن عبر زوجته مثلا they stopped بديربون باحدى البزنس اللبناني بشتيلة ان حكيت معهم. كمان هاريسون مع انه كانت زيارتها خاطفه بساندويتش فلافل but it made a difference. يعني لما بيحسوا العالم ميشو، هل نحن بدنا مشهد تمثيلي للجالية اللبنانية لنكسب عاطفتهم او بدنا افعال وبدنا يعني مشروع لهذه الجالية الكبيرة التي هي مؤثرة؟ بدي بس كمان ملاحظة صغيرة. أليكس عزار هو من يعني من أصول لبنانية كذلك. أسبر وزير الدفاع، كيف لم يشرك الجالية اللبنانية أو ذو المنحدرين من جنسية أو من أصول لبنانية؟ لا، جوابا على سؤالك اول شيء لا، هي أليسا فرح اليوم أليسا فرح اليوم هي يعني المتحدثة الرسمية للبنتاغون، وهي يعني مفتخرة جدا بأصولها، بس عم نجرب نفهم شو قصدك بذلك. ألم يشرك المسلمين برأيك؟ يعني عم نحكي نحن عن المسلمين أو الجالية اللبنانية؟ نحن لما بدنا نقول الجاليه العربيه اول شيء بدنا نعرف انه البرسنتج الكبار اللي هن الكبيره اللي بتصوت هون بميشيغان هن منهم بس لبنانيين مسيحيين. ما بدنا نحكي مسيحي مسلم. ما تنسى في الجاليه العراقيه، الجاليه اليمنيه، الجاليه الفلسطينيه. يعني العرب اصواتهم تقريبا 600 ألف عربي، ولكن هن الناخبين فيهم تقريبا 300,000 منهم. هل فينا نقول ميشو، هل فينا نقول انه اصوات العرب هي من ربحت هذه المرة بايدن في ولاية أساسية لتحد الطريق للرئيس دونالد ترامب الوصول إلى البيت الأبيض في حال فاز بايدن في الانتخابات النهائية أو في نتائج الانتخابات النهائية؟ ابسولوتلي، بس مش لحالهم. ما تنسى انت انه العرب تكاسفوا كثير مع الاقليات السود والمكسيكان من بعد الترافل بان. هاي نقطه. بس بدي جو باك على موضوع انه هل العرب بحاجه لتمثيليات؟ لا، بايدن وعد العرب انه رح يكون لهم سيت اون ذا تيبل بحال يعني منحوا العرب اصواتهم. فما فينا نحن لما نقول الصوت العربي ما فينا نجزئهم بس للبنانيه. It's a collective voice of عرب وأقليات. بس هذه المرة كمان شفنا اللبنانيين انقسموا. طبعا نحن بتقول انقسموا يعني في الآراء هنا انقسام في اختيار مرشح عن مرشح آخر. هذا شيء صحي جدا. وشفنا بالتاون هول ميتينج اللي أجريناه في عاصمة العرب ديربون ميشيغان، شفنا يعني الطرق الحضارية كيف نحاور بين بعضنا البعض، وللأسف لا نشاهد هذا المشهد في لبنان. وبدي أقول بشكل صراحة الجالية، حتى إذا بتقول الجالية الشيعية في ميشيغان، بتفرجي صورة حضارية رائعة جدا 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 للعالم أجمع، ليس فقط للبنانيين. بدي أذكر شغلة مهمة عن هذا الموضوع. إذا بدك تعمل مقارنة مثلا عن السياسة بالعالم العربي اللي هون اللبنانية، كيف سياستهم بلبنان، ما فيك تعمل بروجكشن كيف هن سياستهم مثلا بلبنان مع هون. يعني what I mean by this، كثير عالم جروب أصدقاء معي نحن برو ثورة
لكن منقسمين، شيء مع بايدن ضد بايدن. في كتير اسلام مثلا كمان منهم كلهم متفقين نفس الشيء. منا قصة مسلم مسيحي لبناني ولا قصة برو ثورة اجينست ثورة لبنانية. إذا نوضح فكرة، اللي بيعيش بالداخل الأمريكي عنده غير نظرة وعنده غير قناعات، لأنه أنتم اليوم بتعيشوا تحديات البلد يوميا. لننتقل إلى مندوبنا في الولايات المتحدة الأمريكية اللي كمان بعده عم يراقب النتائج عن كثب، عباس حاج أحمد، دائما معنا. أهلا وسهلا بك مرة جديدة في هذه التغطية الخاصة والمستمرة عبر الMTV. يعني عباس، هل مهمة بايدن أصبحت فعلا سهلة، وهل أصبح ترامب خارج السباق نهائيا؟ نعم، نستطيع أن نقول أن مهمة بايدن أصبحت سهلة جدا، خاصة بعد الفرز الأصوات الغيابية والأصوات عبر البريد. نرى بالدرجة الأولى المفاجأة باللحظات الأخيرة التي وقعت مثلا في المعقل الجمهوري التاريخي في ولاية جورجيا بعد فرز تقريبا 98% من الأصوات. الآن قلص بايدن الفارق من 300 ألف صوت ليلة البارحة إلى أقل من 20 ألف صوت الآن، خاصة بعد فرز الأصوات بمدينة أتلانتا ومحيطها، وهي ذات أكثرية ديمقراطية. أما بالنسبة لولاية بنسلفانيا أيضا يقلص بايدن الفارق، فبعد فرز تقريبا 89% من الأصوات قلص الفارق إلى أقل من 200 ألف الآن. ونحن نعلم أن بنسلفانيا تحمل 20 صوت في المجمع الانتخابي. بولاية أريزونا ما زال بايدن متقدم بعد فرز 88% من الأصوات حتى الآن، متقدم بايدن ب 69 ألف صوت. وأيضا الولاية التي تترنح ب 8000 صوت لحد الآن كفارق هي ولاية نيفادا، بالإضافة إلى ولاية نورث كارولاينا بعد فرز كارولاينا. بس ما بدنا نفوت كثير بالارقام لانه الصوره واضحه وين عم بيلاقي تحديات، بس خلينا انا وياك نعمل شويه هيك رسم بياني كمان حتى نضم الينا بعض اللحظات من رموز الحزب الديمقراطي ومن رموز الحمله الانتخابيه. رح تكون معنا بعض اللحظات باسمه الغسين في الاستوديو. ولكن عباس ركز معي شوي. انت عم تحكي انه اريزونا بعده متقدم بايدن، نيفادا الاعين عليها لانه ربما ترامب يستعيد هذه الولايه في اللحظات الاخيره ويعزز ربما حظوظه التي اصبحت يعني صعبه جدا في هذه الانتخابات. ولكن مش مزبوط اذا قلت انه كمان لازم ينتبهوا على منطقه بنسلفانيا، نورث كارولاينا وجورجيا. هو ثلاثه اذا قدر بايدن أخذ واحدة منهم بيكون أنهى السباق. نعم. خاصة الملاحظة الأهم الآن بأن الأصوات المتبقية أكثريتها أصوات غيابية أو عبر البريد، وأصوات تأتي من مدن ديمقراطية في هذه الولايات التي تتحدث عنها. مثلا مثل ما ذكرنا جورجيا المعقل الجمهوري التاريخي، الأصوات المتبقية هي أصوات غيابية وعبر البريد، وأصوات تأتي الآن من مدينة أتلانتا ومحيطها والتي هي ذات أكثرية ديمقراطية. وبالتالي فإن الأصوات المتبقية تستمر بتقليص الفارق لمصلحة بايدن في الولايات التي تقدم فيها ترامب حتى الآن، وما زال التقدم في نيفادا لمصلحة بايدن. فبالتالي نستطيع أن نضع أمام المواطن اللبناني والمواطن العربي الذي يشاهدنا الآن الصورة الأخيرة في هذا الصباح بأن بايدن يقترب كثيرا من الحسم، ونستطيع أن نقول بأن الحسم يمكن أن يكون يوم غد أو يوم بعد غد، خاصة بأن ولاية بنسلفانيا بعد حاطين المهلة لولاية بنسلفانيا. المحكمة العليا أعطت ولاية بنسلفانيا مهلة ل3 أيام كرمال فرز الأصوات، وغدا تنتهي هذه المهلة وتعلن النتيجة نهائيا. ولكن يمكن لحملة الانتخابية لبايدن أن تعلن النتيجة بالفوز ما بعد الظهر في حال تبين أنه بايدن تقدم على ترامب في ولايتي جورجيا أو نورث كارولاينا أو حتى في نيفادا. إذا سنكون معك طبعا طوال هذه الساعة لنناقش أكثر وأكثر مواضيع مهمة جدا وبارزة في هذه الانتخابات المحتدمة التي ما عم تشبه أي من انتخابات سابقة. ننتقل again with Ernesto. So it seems, Ernesto, that most of the mail ballots are going to give
the advantage for Biden to finally win Georgia, maybe North Carolina, or also Pennsylvania. What's your take on that? Because if you look at the map, most voters that they're now trying to look at, they come from Democratic region. And it's not going to help Trump while we move forward through the afternoon. Well, you know, it's taken them an awful long time to count the mail-in votes. I think, you know, it's cast a lot of doubt on everybody on these mail-in votes. And it's also, we've seen President Trump filed many lawsuits in many different states. Is he hoping to turn this election through the court system? Well, he's hoping for transparency. He's hoping for, you know, this mail-in voting at the last minute. Everybody counting all these votes, it's ripe for fraud. So, you know, he's just qualifying what is going on with the mail-in votes, and to make sure that everybody is doing the process correctly. Okay, so we're gonna take a break now. ابقوا معنا إذن عباس وميشو وإرنستو. فاصل إعلاني صغير وسنعود في هذه التغطية المستمرة للانتخابات الأمريكية 2020 في مواجهة محتدمة جدا جدا بين المرشحين ترامب وبايدن. نعود مرة جديدة لهذه التغطية الخاصة المباشرة من العاصمة الأمريكية واشنطن لمواكبة هذه الانتخابات المشوقة التي تحمل الكثير من الإثارة وأيضا مثيرة للجدل. منذ لحظات أو ثواني قليلة غرد الرئيس ترامب أوقفوا العد. Stop the counting. Why you think President Trump, Basima, thanks for joining us. Why President Trump is saying stop the counting? Because he's losing, and he knows that the majority of those ballots that are coming in, that are being counted now, are ballots that were mail-in ballots. And we know that the majority of the mail-in ballots are Democratic ballots. That was a big push on the Biden-Harris campaign to get people to vote early and mail it in, whereas the Trump campaign did not do that. He encouraged people to show up in person and vote in person. So therefore, most of the outstanding ballots that need to be counted are absentee ballots that are likely to skew Democratic. Ernesto, okay, let me see if your mic is working. Okay, it's working. Ernesto, just we heard what she's saying, Basima. Why you guys did not encourage mail-in ballot? Probably this could have changed the result of the election. Well, my questions are: why is it taking so long to do the mail-in ballots? Because they need time to be received to the the main. How can American Idol do a cast a vote on who wins American Idol in 3 minutes, and it's taken us 3 days Because the answer is because when people vote for American Idol, they do it through a text message on their phone, so it gets automatically calculated. Because these are paper ballots that need to go through several levels of authentication, and each individual state has their own system for how they do that, it's taking much longer, especially in states like Pennsylvania, who generally, historically, do not have that many mail-in ballots. But there's a combination of issues at play here. One, coronavirus, so way more people voted via mail because they wanted to avoid crowded polling places this year. And two, there was a big push by the Democratic Party to get people to vote early. So that's why this is a historical election. There's more turnout than ever in the history of the United States. Joe Biden has already got more votes than Obama did 2 times, which is amazing. And so that's going to take time. We don't have the infrastructure in place yet to deal with this many mail-in ballots. إرنستو، دعوني أولا أذكر المشاهدين باسمة الغسين من الحزب الديمقراطي، وطبعا كانت عملت في إدارة أوباما، كذلك بقى المسؤولين في حملة ترامب. إرنستو لوبيز. إرنستو, she's making a simple argument. She's saying that the main ballot, because we had Corona, we're trying to avoid danger and risk and keep ourselves healthy. Why the President Trump did not believe in this way of voting? Well, because of the transparency of mail-in ballots,
the mail-in ballots are ripe for any type of fraud. Do you think? So he's concerned. What's his excuse? In the appropriation of these mail-in ballots. Well, Donald Trump also declined a Democratic push in the House to increase funding to the U.S. Postal Service so that they would be more equipped to handle the amount of ballots that they have at this time. So that's the first thing. The second thing is, if Donald Trump is concerned about the security of the election system, rather than discouraging people to vote via mail, he should be tightening up the process and the security around the electoral votes in the United States. Basima, also we've been witnessing on the map that President Trump is losing ground in major historical states like Arizona, for example, and Georgia. Why this been shifting against him? In Arizona, it was really, really stupid of him to pick a fight with John McCain, a huge leader in the United States who has both Republican and Democratic support. We've been seeing the repercussions of that. When John McCain passed away, his seat was filled by Kyrsten Sinema, a Democrat. Then we saw the election last night where Mark Kelly, a Democrat, beat the incumbent Martha McSally. And Cindy McCain, the wife of John McCain, not only endorsed Joe Biden, but went around the country campaigning for him. Joe Biden was very good friends with John McCain and actually spoke at his funeral, whereas Donald Trump continued to be disrespectful to the late senator even after he passed away. So I'm sure that's a big issue as well, and that was very stupid on Donald Trump's part. Ernesto, what's your take on what she's saying regarding Arizona, for example? You know, she's contending the battle between him and McCain. You know, I think that was some time ago. You know, they haven't. But you admit that was a big mistake to pick a battle with a personality like John McCain, respected personality in the United States? Well, I don't have a whole lot of information as far as what type of argument they had between each other. He called, President Trump called John McCain a loser. We're not going to go there. We're not going to go there. But why Arizona is shifting from, this is a question for you, Ernesto. Why Arizona is shifting from red to blue, and this is historical, this is a big deal in this election? Well, I'm not from Arizona, so I really don't have a whole lot of comment about Arizona. And it does not apply also to Georgia, where you're from? Or Pennsylvania? Georgia, we've had an increase of, you know, people moving in for quite some time. So, you know, there could be a lot more Democrats moving into Atlanta, Georgia. So, and it means that Trump is losing ground and Biden is now leading properly, correct? Well, I guess we'll see when the when all the ballots are cast and we've got. What do you expect? What do you expect on Friday when everything will be clear to the public? What do you expect? What kind of result? It's very difficult to understand what to expect. We're in unprecedented times. There's a lot of confusion. There's a lot of disruption. There's a lot of uncertainty, and you know, all this. President Trump just asked to stop the count. Do you agree with him? Have casted doubt in America's eyes. President Trump just tweeted saying stop the count. Do you agree with him? I have no knowledge of him tweeting that. I'm not on Twitter. We're going to be with you shortly. لنذهب الآن إلى ميشو عاصي. كنا نتكلم عن الجالية العربية المؤثرة. الجالية الكوبية في عام 2000 أعطت الفوز لجورج بوش الابن في فارق ضئيل جدا لم يتجاوز 500 صوت. اليوم الجالية العربية من الأقليات اليوم صوتها كان يعطي صدى واسع جدا وأعطت ربما حتى الآن لا نقول حتى الآن الفوز الكاسح لبايدن في ميشيغان رغم أنه وسائل الإعلام الأمريكية أعلنت فوز بايدن في هذه الولايات. لماذا ترامب لم يفهم مدى أهمية هذه الجالية في أوساط الأمريكيين في ميشيغان؟
قصدك عن الجالية العربية صح؟ مش نعم. لأن you started مع الكوبية. يعني إذا بدي جاوب بكل اختصار وبلا فلسفة الأمور، لأنه إنسان racist. He is racist. هاي شغلة. وشغلة تانية أنا في نحن شغلتين لازم لما بدنا نقيم بشكل عام بغض النظر عن الولايات، بغض النظر عن العرب بس الأمريكيين بشكل عام، ليش هالقد في انقلاب لصالح بايدن، أو بدي سميه انقلاب ضد ترامب أكثر ما إنه لصالح بايدن. في نقطتين مهمين. أول شيء صيت الامريكانيين كبلد، امريكا بلد عظمى خسرت بدنا نقول الريبيوتيشن تاعها وورلد وايد لما كبلد ديمقراطي، كبلد في الامريكان دريم وكل هالاشياء، الافكار الحلوه والاحلام الرائعه. لما صار يعني ترامب يعطي هالقد خطابات كراهيه وكل هيدا الشيء انعكس وورلد وايد على صيت امريكا، والامريكان ما بيحبوا هالشيء حتى لو كانوا ريبابليكان. الامريكان they are كثير هيك عالم very simple peaceful, they love to enjoy الحياه، ما بيحبوا هيدي الانقسامات والكراهيه. نقطه ثانيه، بسبتمبر رئيس ترامب يعني تمسخر على الارمي تبع اليو اس اي لما قال they are losers and suckers، يعني الارمي اللي كانوا بالحرب العالميه الاولى تمسخر عليهم. وهيدا شغله يعني it's very hard انهم يتقبلوه الامريكان، لانهم بيحترموا شهدائهم، هن شهداء الحرب. لما رئيس بلد عظمى بيجي بيتمسخر وبيستسخف بشهدائهم، كمان هيدول الاشياء انه صيت امريكا عالميا وكيف هو ما بيحترم شهداء امريكا، كمان هيدول عوامل بتاثر. سأعود إليك الموازين سأعود إليك عام. طبعا سنناقش حول هذا الموضوع أكثر وأكثر ونتعمق أكثر. دعوني أذهب إلى عباس. حاج أحمد، هل هنالك من جديد من أرقام التي طبعا يعني عم تظهر دقيقة بعد دقيقة وربما نشأت تغيرات في هذه المعادلة في النتائج النهائية؟ الآن التغيرات التي حصلت في الآونة الأخيرة تستمر لمصلحة بايدن وليس لمصلحة ترامب، وبالتالي يعني الطريق تعبد الآن لبايدن العودة لماذا إلى تقول ذلك؟ اشرح لنا أكثر. لحظة. اشرح لنا أكثر. يعني انت عم تقول الطريق عم تتسهل اكثر لبايدن، بس هل صار في تقلص بالنتيجه؟ هل تقدم بايدن في احدى الولايات؟ نعم خلينا نشوف الخريطه على البورد، بس بنفهم منك هل تغيرت النتيجه مع فرز الاصوات، او هل كلس الفارق كليا، او تقدم بايدن في احدى الولايات؟ نتكلم عن جورجيا، نتكلم عن نورث كارولاينا، نتكلم عن بنسلفانيا، وطبعا نيفادا واريزونا. الانظار على هذه 5 ولايات 5 states we're looking here closely. يستمر بايدن بتقليص الفارق في ولاية جورجيا تحديدا. من ليلة امس كان 300,000، هلا عم نزل تحت 19,000 الفارق ما بين بايدن وترامب. وايضا هو مستمر بالتقدم في ولاية نيفادا وفي ولاية بنسلفانيا من بعد فرز كل الفارق ايضا. نعم، يستمر فرز الاصوات الغيابيه او الاصوات عبر البريد، وبالتالي هذه الاصوات نعلم بان اكثريتها تاتي من الديمقراطيين، وبالتالي نستطيع ان نقول بان بايدن يستمر بتقليص الفارق في الولايات التي يتقدم بها ترامب. وما زال متقدما في ولايات. نعم عباس. حاج أحمد، سنكون معك طبعا لنواكب هذا المشهد وأنت ترصد كل التغيرات في النتائج والتطورات. نعود إلى إرنيستو لوبيز. Ernesto Lopez, you're from Latino descent. I mean, why the Democrats are trying to portray Trump as a racist, as always carrying... Okay, سنعود ربما انقطع. عاد إلينا Ernesto Lopez. So why the Democrats are always trying to portray President Trump as a racist, as bigot, as always carrying hating speech? I don't agree with that. I don't. You know him personally, and you are from Latino descent, and you have a perfect relationship with him. Have you ever noticed anything like that from his personality? Never. Can you please expand on that? Well, I think he believes in fairness across the board. Whether you're Hispanic, whether you're African American,
whether you're from different parts of the world. Everybody has the same opportunity in the United States to prosper and live the American dream. Does he care about minorities, black and other groups in this country? He's got plenty of people that have rallied behind him, for many years, having good relationships with the African American community, the Latino community. Haven't had any racial problems. Basima, I know he's behind in this race, but you, the Democrats, always trying to picture Trump as evil, as a guy not good to the society. He's coming to destroy the institutions. It's like somebody does not want the best for this nation, even though his slogan, "Make America Great Again," and even though he showed the leadership of the United States to the world, and the strength of this administration brought its prestige to the world. When Obama probably his Well, I'm going to push back on that with you. So I think obviously in certain countries in the world, they're a big fan of Donald Trump, but other countries aren't. Many people in the United States do not think that you bring honor upon the presidency of the American government by taking backslapping photos with North Korean dictators. We don't feel that by taking us out of diplomatic agreements that showed progress, like, for example, the Iran deal or the Trans-Pacific Partnership or the Paris Climate Accord, but then not replacing it with anything better. You're just undoing, not honoring former international agreements, that somehow increases our standing in the world. Attacking the World Health Organization, attacking the United Nations does not increase the standing of the United States in the eyes of the rest of the world. But the bottom line is, right now, and as you can see, President Trump is trying to stifle democracy. That's not something that we have to make him look like or try to make him look like. He does that to himself. Each state in the United States is in charge of their own election system and process. Some states say that they don't accept any ballots that come after November 3rd at 7 p.m. Like, for example, Georgia. They accepted no new ballots after November 3rd at 7 p.m. However, they're still counting the ballots that came in on November 3rd, November 2nd, November 1st. States like Pennsylvania have a separate rule where they said that they would accept ballots up to 3 days after, as long as they were postmarked before November 3rd. So that is up to the individual states. Donald Trump is welcome to challenge that in the courts. I have the absolute confidence in the American democratic system that we will come out again on top. He can request recounts in certain states if it's within a certain margin. That's perfectly legal. He's absolutely allowed to do that. And if it will help squelch some of the paranoia around this election, then I say go for it. Let me just ask, what's your expectation here? Do you think Biden will lead in Georgia, in North Carolina, and Pennsylvania? I think that Biden will likely win Georgia and Arizona, which will take him over the threshold. It's too close in Nevada. But this is historical. By shifting the color of blue to red, what does this say to America first? Well, first of all, in both states, Arizona and Georgia, while the past elections, for example, in Georgia, have consistently been Republican, the winner has been Republican, the winning threshold has continued to narrow. So, like, for example, in 2018, we saw the gubernatorial race, race for governor, Stacey Abrams, the Democrat, an African-American woman, lost, but very, very narrowly. So what that did was that encouraged the Democratic Party. Arizona. Well, I already talked to you about Arizona. Is that the main issue you think? As I mean, that's not John the McCain's only wife endorsed Democrats. That's not the only issue. Of course, there are other factors, but that was a big issue. Is it immigration? Of course, there's immigration, there's jobs, there's safety around the coronavirus. I'm gonna go back to you. I'm gonna go back to you soon. يعني ميشو، نعود إليك. أود أن أعرف يعني بعض التفاصيل التي ربما تهم اللبنانيين. يعني أود أن أعرف هل فعلا الجمهور المقرب من حزب الله هو فرح اليوم بهذه النتيجة، وخصوصا من الموجودين في ولاية ميشيغان وصوتوا له لبايدن لهذه يعني
لهذا السبب؟ بصراحة ما عندي تعليق على هذا الموضوع، لأن ولكن هنالك مجموعات كبيرة في ميشيغان لديها الحرية أن تكون مقربة من أي فريق، ولكن هي مقربة من مجموعة تعتبر سياسات ترامب كانت شديدة اللهجة وغير عادلة. واليوم ربما الجمهور أيضا يريد أن يصوت لمرشح يستعمل دبلوماسية هادئة، ربما يمكنهم الكسب منه أكثر بما كسبوا من ترامب وسياساته الضيقة جدا. ما هو رأيك في ذلك؟ اوكي، النقطتين. اول نقطه انه اللبنانيين بشكل خاص والعرب بشكل عام متفقين كلنا نحن على فاكت وحده، سواء الديمقراط ولا الريببليكان ربحوا، هن ما رح ياثروا كثير، يعني ما رح يكون في اختلاف فائق بتاثيرهم على الشرق الاوسط. يعني مثل ما بنقول هن وجهين لعمله واحده مثل ما بيقولوا. بس شغله ثانيه مثل ما قلت لك قبل الان، انه ما في مقارنه نعملها مثل بروجكشن للسياسه اللبنانيه. هون بدي ارجع اكررها، لان نحن في كثير جروب انا واصدقاء وي ار برو ثوره، وي ار شي ريببليكان شي ديموكرات. ما فينا نصنف جمهور حزب الله ولا جمهور غير حزب الله. اتس نوت لايك ذات، ما في مقارنه. انا بعرف ناس كثير يعني كثير بيهمهم موضوع فلسطين مثلا، وصوتوا ضد ترامب، وفي منهم مع ترامب. وكمان بدنا نذكر شغله مهمه بهذا الموضوع، يعني ما بدنا ننسى انه ترامب تعرض لليهود، للاخوان اليهود بامريكا، ووصفهم كمان بانهم منهم لويال لاسرائيل. هيدي كلها هي مثل مجموعه مواضيع بتاثر على تغير الشارع الامريكي. بس to answer يعني with a summary، ما في هيدي البروجكشن مسيحي مسلم بمعنى ثورة الأمريكيون ذهبوا إلى صناديق الاقتراع لأسباب تخص الشأن الداخلي، صح؟ طبعا 100%. لأن العرب الأمريكي، اللبنان الأمريكي عنده هموم داخلية، مش إنه ما بيهمه لبنان، بس لأن عارف سواء ديمقراط ولا ريببليكان ربحوا، ما في يعني سياسة، ما في فرق بالسياسة الخارجية ونظرة الأمريكان للشرق الأوسط. It's the same. عباس، يعني فرق كبير، بس اللي بيختلف الخطاب الكراهية يعني تجاه العرب. شكرا. طبعا سنكون في وقفات معك في هذه الحلقة فعلا المثيرة. عم نتعرف ما هو النقاش الحاد الحاصل هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، نحلل النتائج ونتكلم أيضا مع ميشو لنعرف أكثر عن المشهد العربي في الولايات المتحدة الأمريكية، لمن صوت على ما يبدو 75% من الجالية العربية وتحديدا في ميشيغان صوتت لبايدن، وفي المكان الحساس في ولاية متأرشحة وهامة جدا. عباس، نعود إليك. متى يمكننا معرفة النتيجة النهائية، أو حتى ربما يقرر بايدن أن يعلن الفوز النهائي؟ وهل هذه النتيجة ستكون نهائية بعدما قرر ترامب بتقديم دعوات قضائية في عدة ولايات؟ نعم، الآن يبدو ممكن احتمال كبير أن عصر اليوم أو بالساعات القادمة تنتهي بعد الولايات. ولاية جورجيا الآن تقريبا 99% من الأصوات، ولكن ما زال ترامب متقدما، ولكن قلص الفارق من 20,000 صوت إلى الآن تقريبا إلى 15,000 صوت. هنا يمكن الحزب الديمقراطي المطالبة بإعادة يعني عد الأصوات مرة جديدة بسبب تقارب النتيجة، وهذه تعتبر يعني نسبة ضئيلة جدا. وكما ذكرنا طوال هذا اليوم بأنه المعركة محتدمة وتحمل معها الكثير من الإثارة والمفاجآت. نعم الآن، ولكن أيضا يعني ثمة انتخابات سابقة فاز فيها مثلا دونالد ترامب فاز بولاية ميشيغان عام 2016 فرق فقط 10,000 صوت، ويتكرر هذا الاحتدام الآن في الانتخابات 2020. ولكن أعود وأكرر بأن ولاية نيفادا مثلا ما زال متقدم فيها بفارق تقريبا 8,000 صوت بايدن، وبالتالي هذه الاكسلريشن بتقليص الفارق تستمر في الولايات التي قدم فيها
فيها ترامب، ونستطيع أن نقول بأن الساعات القادمة نعم قد تحمل حسم رسمي لمصلحة بايدن، ولكن في ولاية بنسلفانيا يبدو أن الحسم لن يأتي اليوم، يمكن أن يستمر الفرز الأصوات لينتهي هذا الفرز يوم غد في ولاية بنسلفانيا تحديدا الآن. نعم عباس، طبعا سنكون معك لنعرف المزيد من نعم، التطورات والأرقام والنسب التي تختلف بين لحظة وأخرى. It seems that so Ernesto, it seems that Georgia is giving the lead to Trump till now. It seems like it's too hard maybe for Biden to take it from him at this moment. Ernesto, are you with me again? Yes. Can you? Okay, I can't see you. Can you see me? Yes, I see you. So it seems that Georgia decided to give the lead to Trump, but in a very small margin. What's your comment? I guess we just got to wait a little more time to see how everything. 1% remaining. Is it going to change the difference? Is only 20,000 votes. In 1%, do you think this will change anything? Not sure. I guess we'll have to wait and see. Yes, when you, of course, you're very close to President Trump. How they are perceiving these results at this moment? Are they also taking that step, wait and see? Like I said, I don't really have any additional comment on wait that. till the results come out. So, do you believe that President Trump, okay, of course, he has the right to file suits against different states, but do you think he will get this suit all the way to the Supreme Court? Because he's hoping to get this suit all the way to the Supreme Court, and probably he will change the course of the election completely. What do you think? I think that Donald Trump will figure out what his path he needs to go down. If he has to challenge some of the results and take it to court, he will do what his advisors advise him to do if that's the course he needs to take. Did they see this coming? Because he always warned his opponents, I'm going to file a lawsuit. I'm going to stop this election from fraud. Why made these assumptions in earlier time? How did he see it coming without making an investigation or trying to really see if it's really a fraud or otherwise? Well, he's been under attack for 4 years. So why would he not suspect that there could be fraud in the mail-in voting? Is it a fraud, Basima? I mean, President Trump is asking to stop the count today. He made a campaign, a huge campaign, saying that we are going to face fraud in this election, and we're not going to let the Democrats steal our election. He's very confident. What about if he does not admit that he lost this election? Well, first of all, we already know that Donald Trump is a very sore loser, and that we already knew going in that he was not going to go down without a fight. I wouldn't be surprised at all if he filed suits in all of these different states and we have to spend a very long time fighting them. But at the same time, I have the utmost confidence in the legitimacy of the ballots. And in fact, my colleague on the other side of the aisle who's questioning why it's taking so long to count them, why longer than American Idol, because it's going through such strict scrutiny and there's so many layers of security and double checking and triple checking and having one Republican president and one Democrat present to look over it, and if there's an issue it goes to a third-party adjudicator and so on and so forth. This is a very meticulous process because it should be. We care very deeply about our elections in the United States, and I am so proud of our country that we have record turnout. Despite a pandemic, we have record turnout. That is phenomenal and speaks very highly of our democracy. Record turnout because they're asking for a change and completely kick out President Trump from the White House. That's why we saw this crazy turnout this year. Is that what it is?
Well, I think in these keys, there's a combination. So one, they want change. People want change. They want Trump gone. But two, there are also Democratic voters in these other swing states that for a long time felt that their vote really didn't matter, that even if they showed up at the polls, their state was red, red, red. But as we've seen in these prior elections, like the Stacey Abrams election in Georgia and like Kyrsten Sinema winning in Arizona, we've shown that the margin is really, really close and that Democrats can, in fact, elect a winner in those states. So that's very encouraging. But in fact, so this is also the polls didn't work out this time, or because the talk about red wave kind of made this margin very small in many key races, states. Well, I mean, to defend Donald Trump, I mean, the fact of the matter is we were expecting to win a lot more seats in the Senate. We were expecting to win a lot more seats in the House as Democrats, and that has not happened. So I do think this is a very moderate change in terms of the overall picture, while of course changing the White House feels huge. The bottom line is, I mean, we see how close this is coming down to. It's very important though, because Joe Biden is a unifying leader. He will be president to both red and blue states. He has excellent relationships in the Senate. So if anybody is going to have to negotiate with an adversarial body, he's the person to do it. He was in the Senate for over 40 years. He has great relationships with Republican and Democratic senators, and he will be able to govern in a split Congress. ميشو عاصي مرة جديدة، ماذا لو فاز بايدن في هذين اليومين؟ سوف لا نستبق الأمور، ربما أيضا ترامب يعني يدعي على هذه النتيجة، وربما تأخذ المسألة أشهر لنقول فاز بايدن في هذا السباق. راح أمشي معك. ماذا لو لم يدخل العنصر العربي في إدارته؟ ماذا لو لا يوصل صوت العرب في ولايته؟ تبقى وعود انتخابية، وأنت تعرفين جيدا أنه خطابات السياسيين جزء منها صغير يتحقق والباقي كلام فاضي، كلام سياسي، كلام واشنطن. لذلك ترامب ربما كان الرجل الأكثر صدقا، ربما ما بتحب رأيه، ولكن ما وعد به نفذه لقاعدته الشعبية على الأقل. هلا ما بحب رايه، بس وي ار نحن اوبجكتيف، بس بدنا نعطي بالعكس، بس نعطي يعني ارائنا. اي اجري وذ يو. وين في الاشياء اللي حلوه بترامب انه what you see what you get. حتى لو كان نيجاتيف بيحكيه، اوكي ذاتس سمثينج. بس نقطتين بهيدا السؤال اللي عم تحكيه. اول شيء سوري تو سي ذات، بس مش بلبنان نحن بيحكوا ما بيطبقوا. I hate to say it، بس انه هون اذا عطوا اوباما وعد الكثير، جورج بوش وعد الكثير ولم ينفذوا من وعودهم. هلا غير انه المعركه كمان بتكون بالكونغرس بين مجلس الشيوخ ومجلس النواب، بده هذا الدعم لكي يمرر القوانين. رح اترك لك المجال تحكي هلا. خلينا نتفق على شغله، يعني منه العامل الوحيد اللي بسببه العرب رح ينتخبوا بايدن بس عشان وعدهم بيكونوا بارت اوف الادمنستريشن. طبعا مش بس هيدا العامل الوحيد، في مواضيع ثانيه خاصه بالاميجريشن لا، خاصه بخطاب الكراهيه للنساء، يعني اللي عددناهم ما بدنا نكرر حالنا. هي شغله انه منه هو هيدا العامل الوحيد. ثاني شيء اللي حلو انه نحن صار كثير عندنا نون بروفيت اورجانيزيشن وبوليتيكال باك، يعني مؤسسات سياسيه عربيه ولبنانيه، يعني مدوا جسور مع الادمنستريشن الديمقراط، بيقدروا يطالبوهم بهيدي الامور. يعني منا هي بس هيدا، في كثير مواضيع ثانيه، الهيلث كير والديفنس. نعم ميشو، وسط الفكره دعونا نذهب مره جديده لإرنستو. What do you hope from this whole experience? What do you hope for the American people to understand or to learn from this race on a positive note? Are you still with us, Ernesto? Ernesto? يبدو أيضا انقطع الاتصال، عفوا على هذا العطاء التقني. I want to ask you this question. What do you hope to learn from this tight race? As you said, the street is divided, and we've seen some incidents never happened before in the past. This usually been a very democratic process. Today, we're witnessing that people are nervous, stressed out from the situation. Go ahead. My hope is that Joe Biden will be able to unify our country again. And I actually think that
it's good that it's not a slam dunk for the Democrats or not a slam dunk for the Republicans, because that just goes to show you how diverse our country is, and that these values are very broad, and that we need to have a unifying leader. باسم الغسيم من الحزب الديمقراطي. كان معنا أيضا إرنستو لوبيز. Thank you. The time is up. Thank you so much also for being with us. مشهد أو ميشو عاصي من ميشيغان، كذلك عباس دائما الذي يرصد لنا كل النتائج لحظة بلحظة. كنا معكم دائما من هذه التغطية الخاصة والمباشرة. كونوا معنا في النشرة المسائية وفي برنامج صار الوقت حصريا هذه المرة مع ضيوف جدد، وطبعا آخر الأخبار عن الانتخابات الأمريكية. كونوا معنا. كان معكم أنا درغام.